اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Дарсыбыз «Ианату талибин» деген китапдан 41-нчи дарс. Башлана «وعما على رجل ذباب» деп. Бугюнгю дарсыбыз да, къардашларым, бек агьамиятлы дарс. Кёп адамлар бир-бир затгъа, гьа, нажас болду, о ярамай, уже къыйналып, янгыдан жувуна, янгыдан ташлай, бир зат нажас болду, ярамай деп. О кепде балыкъны масъаласы, тузлангъан балыкъ, къайсы ярай, къайсы ярамай, кёп къалмагъал гётериле шо вопросда. Гьали бир дагъы къарагъыз. Гечилеген затлардан, «وعما على رجل ذباب», жибинни, например, бир жибин нажас затда олтурду, гелип педрагъа сувгъа гирип къалды. Шо сувну нажас этеми? Шо этмей, гечиле. Шо гёрдюнг нажас затдан, аягъындан, вагь, нажас болду сув деп къарамайсан. Сонг, «وإن رؤي», нечакъы шо нажас зат гёзюнге гёрюнсе де, шо аягъындан гелип тюшгени билинсе де. «وما على منفذ غير آدمي». غير آدمي. Гьайванны, ай, авратындагъы аз-маз затлар бола чы. Адамныкинден къайры, гьайванланыки де гечиле. Например, сыйыр сава тура, сыйырны авратындан азына бир къый йимик зат тюшюп къалды. Шо гечиле. А шону англамайгъан адам, салай сув педрам, нажас болду, ташлама тарыкъ деп, ташлай. Аллагьдан къоркъгъан адам ташлай шону. Нажас болду деп, ташлама тарыкъ тюгюл, гечиле. Сонг, «وذرق طير», чымчыкъланы покълары аз-маз. Олар да гечиле. «وما على فمه», чымчыкъны авзундан гелип сув ичди, авзунда нажас бар эди. Педрагъа тюшдю. Гечиле. «وروث ما نشؤه من الماء». «وروث ما نشؤه من الماء». Сувдагъы жанны погъу. Балыкъныки. Англашылдымы? Шо да нажас этмей. «أو بين أوراق شجر النرجيل». Бир терек бар, наржил деген. Ай, уьйге салкъынлыкъ болсун деп, уьйню уьстюне салагъан тереклер бола. Шоланы япыракъларындагъы аз-маз нажаслар, олар да гечиле. «التي تستر بها البيوت» дей. Янгурдан сакъланмакъ учун. «حيث يعسر صون الماء عنه», сувну сакъламагъа шо издан къыйын. Гьали уьйню уьстюне салынгъан буса бир алдын бола чы, уьйню пурхасын бегите, терекни япыракълары булан, алдын бир уьйлери болмагъан чы. Онда баягъы нажаслар бола, чымчыкъланы. Шо гелип хамтып сув педранга тюшюп къала. Шо аз-мазлар гечиле. Сонг, гьали даргиланыки бола. Кружканы терезеге салса, шо чангда нажас эте деп, шо педрагъа чомуп къойса шо кружканы, нажас да ёкъ, чанг бар онда. Шо излер гечиле. Намаз жувунса, аякълары булан ерден юрюме къоркъа. Нажас бу аягъы деп. Топуракъ нажас болмагъан сонг, къоркъмай юрю парахат. О нажас тюгюл. Топуракъдан юрюп барып, барып ерде намаз къылсанг да, аякъларынг нажас тюгюл. Нажас затгъа прямо гёре туруп гёзюнгден басып къоймагъан сонг. Сонг, «وكذا قال جمع», шолай жам алимлер айтды дей. «وكذا ما تلقيه الفئران». Чычкъанлар гелтиреген затлар. «من الروث». Къыйлардан. «في حياض الأخلية». Эй, канализациялардан бир затлардан алып гелип чычкъанлар къошуп къойгъан. Шо аз затлар да гечиле. «إذا عم الابتلاء», къачан гечиле? Шогъар балагьгъа тутулсакъ, ай, сакъланып болмай бусакъ шолай затлардан. Бир дагъы. Гьали бола дагъы да, гёгюрчюнлени покълары бола аз-маз. Гьали исси ерлерде, Сирияларда бола, например. Намазлыкълар, намазлагъан халилер майданда. Шонда къарасанг, бола гёгюрчюнлени аз-маз, чымчыкъланы покълары. Шолар да гечиле. Имам Навави айта, озокъда, бола туруп, сен къаст этмеген сонг, шону уьстюнде къыламан деп, бар о ер, таза ерде бар, сен иш этип, шону уьстюнде къыламан деп къылсанг, о вакъти болмай, гечилмей. Неге? Бар тазалыкъ. Жумада тизилген бар халкъ, ери ёкъ. Шо аз зат гечиле. Ва, бу ерге гёгюрчюн болуп бар. Ва, намаз къылма ярамай деп, янгыдан тёлемейсен намазны. Шо гечиле. Сен къаст этмеген сонг. Гёрдюгюзмю, нечик енгиллик бар? Муна булай гьали центральный межитге барсанг, къырда къылма тюшюп къала намаз бири де. Сонг гелейик дагъы да затгъа. ويؤيده بحث الفزاري де шуну арив гёре дей. وشرط ذلك كله إذا كان في الماء ألا يغير. Шу нажас затлар, биз айтдыкъ чы, тюшюп къалса деп. Нажас этмей, шо тюшген затын алышдырагъан кюйде кёп тюшюп къалмагъан сонг. Сутка тюшдю, яхшы кюйде тюшдю, алышдырып йиберди. Гьайванны погъу яхшы къыйы бар эди. Къомп деп тюшдю педрагъа. Сутну тюсю алышынып, заварка йимик болду, къалмыкъ чай йимик болду. Готовый къалмыкъ чай болмай о. Уже битди ону иши. О ярамай. والزباد. Заббат деген жан طاهر, таза дей. Не жандыр заббат? Заббат деп айтагъан зат, муна къарасагъыз шаргьына, англата сизге. هو, Тугьфатда Ибну Гьажар айта, لبن مأكول بحري дей. Денгиздеги ашалагъан жанны сютюн айта, заббат деп. كما في الحاوي де эсгере. ريحه, о жанны ийиси мискни ийиси йимик арив ийиси бар дей. Заббат деген жанны. Тюсю ону акъ дей, сют йимик. Шо жан таза дей. Англашылдымы? Башгъа хабар бар. Заббат деп айтагъан зат къыр мишикни тери дей. Тери деген зат териси тюгюл, пот. Англашылдымы? Къыр мишикни. Онда бир затгъа ала. Бир дарман йимик, бир зат бар къоллайгъан зат, затгъа къоллай буса да, къыр мишикникен. Синнур мишик. Но мишикни къайсы къайдасыдыр, именно мишиклер гьар тюрлюсю бар. Гьир бар, къыт бар, англадынгмы? Шолай. ويعفى عن قليل شعره. Тюгю бар жан, получается, бу. Денгизни балыгъы деп айтмай. Мишик деп айтса, къыр мишик. Шону аз-маз тюгюнден гечиле. Алда да эсгерген эдик мишикни тюклерини гьакъындан. كالثلاث, уьч тюкге ерли. كذا أطلقوه, шолай мутлакъ кюйде къойду. Дагъы баян этмей. أن المراد القليل في المأخوذ. Гьали азы таза деген заманда, гьали айтды чы, сютю деп. Алынгъан зат аз буса деген зат, шо да нажас этмес. Шондан алгъансан ийиси учун арив, англашылдымы? Мискни орнуна къоллама къырып алгъансан шо. Эгер денгизни жаны деп айта бусакъ. Шо да таза аз буса. Кёпню къырып алгъан бусанг, арив, бир къашыкъны. Къаймакъ тюгюл чю. Ийисге алынагъан зат. Кёп алынса, нажас эте. Биз алда да охугъан эдик, мишикни санындан айрылгъан тюгю уже нажас бола деп. Шунуку да ийиси учун аз зат ярай. Дагъы гелейик. أو في الإناء المأخوذ منه. Гьатта шондан таба къырып алгъан къашыгъынг бар эди, къырып алгъан. Шо къашыгъынг нажас боламы? Шо да таза дей. Аз затны шо алгъансан шондан. Бу кёп къолланагъан масъала тюгюл бу. قال شيخنا: والذي يتجه الأول, биз айтагъан зат таза деп айтагъан эдик. إن كان جامدا. Эгер айтгъан эдик, сютю, эти ашалагъан жанны. Эгер къатгъан, мороженое йимик къатгъан буса шону сютю, ону гьали къатдырагъан къайдасы боладыр ону. Шо вакъти къырып алсанг, шо таза дей. Шо бир затгъа шону алып салсанг да, шо ер таза. لأن العبرة فيه بمحل النجاسة. Нажас затны ерине гёре маъна англашыла мунда. وإن كثرت في محل واحد. Эгер шону сен алып бир затгъа кёпню салсанг, шону къошсанг бир башгъа затгъа, шо таза болмай. Любой нажас зат кёп болса, уже гечилмей. Гьали бу къолланмайгъан масъалалар. بخلاف المائع. Амма жидкий кюйюнде, прямо шо сютню жидкий кюйде алсанг, فإن جميعه كالشيء الواحد. Барысы да бир зат йимик дей. Гьали алып шону бир затгъа, жидкий затгъа, жидкий кюйде бир къашыкъны алып, аз затны алып тёксенг, бир педра сувгъа, барысы да нажас болуп къала. فإن قل الشعر فيه, эгер тюк деп айтсакъ, тюгю аз буса, عفي عنه, гечиле. وإلا فلا, тюгю кёпню алгъан бусанг, о да гечилмей. ولا نظر للمأخوذ حينئذ, кёп алынгъан буса, алынгъан затгъа къаралмай. ونقل عن المحب الطبري عن ابن صباغ واعتمده أنه يعفى عن جرة البعير. Тюени бола чыгъарып ашкъазанындан чайнайгъан сагъыз йимик заты бола, чам, чам, чам деп. Шо гечиле деп айтды дей. Нажас тюгюл деп айтмай. Нажас, адамны ичинден гелген зат, биз алда да охудукъ. Ашкъазандан гелген зат нажас бола деп. Нажас болса да гечиле дейбиз. Тагьир деп айтма кюй ёкъ, таза деп айтма кюй ёкъ. Нажас, но гечиле. Сонг, فلا ينجس ما شرب منه. Гьали шу авзунда шу заты да бар кюйде педрадан сув ичип къойду гьайван. Ва, авзунда сагъызы бар эди, о нажас эди, сув да нажас болду деп гьукму этмейсен. Гёремисен, гьар заман къолланмай, но бар. Шу сув нажас болмай. Шу сувдан сен не ичсенг де ярай. Шу сув булан намаз жувунсанг да ярай. Амма булай, гьали биз билебиз, нажас зат бир затгъа тийсе, нажас бола эди, тюгюлмю? Амма авзунда кюйде болмай деди, гечиле. Сонг, тарыкъ ерлер гелип тура бизге. وألحق به فم ما يجتر من ولد البقرة. Сыйырны авзундагъы чайналагъан затлар болсун, баласындагъы, малныки болсун, бары да шу бир масъала. إذا التقم أخلاف أمه, анасыны елинлерин, баягъы елин анасы ятгъан. Англашылдымы? Ерде ятгъан. Нажас болгъан елинлери гьайванны. Баласы ичди ондан, дюр чю, авзу тийди. Сонг баласы, педра сют бар эди о ерде. Барып педра сютден де ичип къойду. Сют нажас боламы? Имчик ерге тийген чи о, имчик елинлеге. Получается, биз англагъан кюйде шариатда нажас болду деп айтма тарыкъбыз. Нажасдан таба авзу тийди, нажас авзу булан. Тюгюлмю? Шо гечиле. Гечилдими? А мишикники, биз айтгъан эдик, бизин алдыбызда чымчыкъны ашаса оьлген, сонг гелип сразу сютден ичсе, нажас бола деген эдик. Амма гетип шо мишик бир 15 минут, 10 минут башгъа ерде туруп гелсе, нажас болмай деген эдик. Гьайванланыки сразу гёрсенг де, прямо шо авзунда шо зат бар буса, нажас болмай. Оьзлериники. Гьайван кёп болады да масъаласы. Гьали къара. وقال ابن الصلاح: يعفى عما اتصل به شيء من أفواه الصبيان. Гечиле яшланы авзундагъы затлар. Нажас. Гиччи яшлар бола, къусуп къоя даим. Шо авзундагъы затлар гечиле. Нажас экенин билсек де, гечиле. وألحق غيره بهم أفواه المجانين. Гьали, например, авлия яшлар бола, уьюнде сакълайгъан. Къара, бек тарыкълы масъала. Авлия яшлар бар адамлар бар уьюнде. Авлия дегенде, билмей не этегенни. Тюкюрюгюн чыгъарып тура авзундан. Я ашкъазанындан гелип къала. Бары да ер нажас болуп турамы? Шо да гечиле дей. وجزم به الزركشي. Заркаши де шону зат этди, токъташдырды. وكميتة ولو نحو ذباب. Дагъы да оьлген зат нажас бола, нажасдыр дей. ولو نحو ذباب. وعليكم السلام ورحمة الله. مما لا نفس له، مما لا نفس له سائلة. Агъагъан, къаны ёкъ жан нажас дей Шафии мазгьабда. Гесгенде санын къан чыкъмай буса, нажас. Но гечиле. Амма Малики мазгьабда, имам Абу Гьанифаны мазгьабында нажас тюгюл, тагьир деп къоя. Гечиле деп айта турмай, таза деп къоя оьзю. Англашылдымы? Неге тюгюл эсе, لعدم الدم المتعفن, шондан атып чыгъагъан къан ёкъ саялы дей. Англашылдымы? Имам Малик де, Абу Гьанифа да. فالميتة نجسة. Оьлген зат бизин мазгьабда нажас. وإن لم يسل دمها, нече къаны акъмаса да. وكذا شعرها, оьлген затны тюгю де нажас бизин мазгьабда. Англашылдымы? وعظمها, сюеги де нажас. وقرنها, гьатта мюйюзлери де нажас. Гьали булар чы уьюне алып гелип сала биревлер. Мюйюзлерин, къыржанланы. Шо нажас бизин мазгьабда. И шо нажас бар уьйге малайиклер гирмейгени гьакъ зат. Бирдагъы адамлар бола, уьюне арслан-къапланны териси, ону териси деп уьюне сала. Шо нажас. Шо уьйге малайиклер гирмей. Гёрдюгюзмю? خلافا لأبي حنيفة. Имам Абу Гьанифаны мазгьабында болмай. إذا لم يكن عليها دسم. Шо мюйюзлерде, сюеклеринде май болмаса, таза сюек буса, шо нажас тюгюл деп айтгъан имам Абу Гьанифа мазгьабда. Бизин мазгьабда дюр. وأفتى الحافظ ابن حجر العسقلاني. Ибну Гьажар айта, не затны айта? Фатва берген. بصحة الصلاة إذا حمل المصلي ميتة ذباب. Намаз къылагъан адам уьстюнде оьлген жибинлер болса, биз де айтдыкъ чы, оьлген зат нажас деп. Шо гечиле. Аз арсары, къаны ёкъ буса арсары. إن كان, къачан гечиле? في محل يشق الاحتراز عنه, шондан сакъланмагъа къыйын ерде буса. Амма сен уьстюнг толгъан гёресен, костюм бар, илгенсен, жибинпокъдан толгъан, оьлген жибинден толгъан. Алып шону гийип намаз къылма яраймы? Ярамай, шо гечилмей. Сен боласан чы гиймей къоюп ону. Амма сен сакъланып болмайгъан ерде бусанг, шо вакъти гечиле. Гьали къара, зат мурдар, нажас деди, дюр чю. Болса да غير بشر, адам нажас болмай. Адам мурдар болмай. وسمك, дагъы да не зат нажас болмай? Балыкъ болмай. وجراد, женгертки болмай. لحل تناول الآخرين, эки де затны ашама ярай оьлген кюйде де. Мисали, гьалал. Нажас да тюгюл. وأما الآدمي, адамны ашама ярамай чы. Неге гьалал? Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: ولقد كرمنا بني آدم. Биз адамны уланларын сыйладыкъ, дей Аллагьу Таала. Сыйлагъан зат нажас болма кюй ёкъ. وقضية التكريم, сыйламакъны англата, шо адамгъа нажас деп гьукму чыгъармай къоймакъ. بالموت, оьлмек булан. وغير صيد. Дагъы да нажас тюгюл, оьлген зат нажас деген эди чи, гьали исключениелер чыгъара тура. Адам, балыкъ деп. Охота этгенсен. Ургъансан бир затгъа бисмиллагь этип, لم تدرك ذكاته. Но соймагъа етишип болмай къалдынг. Шо гьалал бола. Кёп адам шеклик эте. Оьлюп къалды. Ургъан эдик, оьлюп къалды. Гьалалмы экен деп ойлаша. Соймадым чы деп. Шо гьалал болуп къала. Етишип болмагъан саялы. Къара, етишип бола туруп соймасанг болмай. Гёресен, гёз алдынгда оьле турасан, гьайынг болмай. Амма урдунг, етишип экинчи оьлсе, гечиле. Сонг дагъы да не зат гечиле? وجنين مذكاة بذكاتها. Гьали бир затны сойгъанда ичинде бола баласы. Шону баласы да гечиле анасын соймакъ булан, дей. Баласын соймай къойдунг. Анасын сойдунг, сойгъанда баласы да оьлюп къалгъан. Гечиле. Амма сен сойгъанда баласы сав кюйде чыкъды. Шо вакъти уже гечилмей, оьлюп къалса. Неге? Муна айта тура, оьлген зат дей. Оьлмеген чи бу. Сав кюйде тувса, ону сойма тарыкъсан. Оьлюп къалса, шону да ашама ярай. Анасы соймакъ булан гире. ويحل أكل دود مأكول معه. Дагъы да ашама ярай хуртну оьзю булан бирче. Ашалагъан затны. Масала, алманы ичинде хурту бар. Ханзны. Ханзны оьзюню хурту бар. Нечакъы нажас буса да, гьали нажас деп айтабыз хурт. Оьлген зат гьалал болма кюй ёкъ, шо жибин йимик. Но оьзю нажас этмей алманы. Яда ханзны. Хурт болуп къалмакъ ханзны ичинде нажас этмей. Гьали биз оьлген затны, батли, она батлини ичинде хуртлар бола. Алайса нажас болуп къаламы бары да? Шолар гечиле. Неге? لعسر الاحتراز عنه, дей. Шону сакъланмагъа, ачып, бары да батлиге къарап турмагъа къыйын болагъан саялы. وحل أكله معه, гьалал болмакълыгъы къыйын саялы деп англатды. Англашылдымы? Алайса хурту булан бирче ашап къоймагъа ярай. Амма хуртун гёрсенг, сен ачгъанда, ай, эти де бар, жей деп, шону гёрген сонг, ачгъан сонг алманы ашамагъа ярамай. Гёрдюгюзмю? Бу чарасызгъа гечилеген зат. ولا يجب غسل نحو الفم منه. Дагъы да борч тюгюл жувмагъа авзунгну, шу алманы ашагъанда хуртлары бар ичинде деп, авзунгну жувмагъа. ونقل في الجوهر, гьали шу ерде къояйыкъ, бек важный масъала геле, гелеген дарс. Шу балыкъны масъаласы. Тузлангъан балыкъны, ичи булан, гиччи балыкъ, уллу балыкъ деп. Бек актуальный вопрос бу да. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا ربي، شكرا.